Xì lê cũng khắc khoải mà bỏ ra nè. Bài sóng ngắm này ngay á. Em nổi tiếng lâu lắm rồi anh ơi. Em nổi tiếng lâu lắm rồi, 8 năm rồi. Làm nhanh để ăn cơm chị ơi. Còn một đống người còn chưa bói được chị ơi, nhanh cái đi.